ʻoia mau ʻua tupu maitaʻi, maoti rā ʻua tae mai hoʻi mai te mau horopātete tā mātou ia e ʻoaʻoa nei. ʻUa here mai te tapera'a mahana te hopera'a teie fāʻiteʻitera'a tere ʻāiʻa māmā tere o te pū Tahiti Rātere, manuia maitaʻi te rāveʻa faʻatianianira'a i te tere i roto i tō tātou mau motu. I roto atoʻa i tā tātou mau parau ʻāpī nō teie hehē nei, ʻua tuʻuhia ʻo Tōtē tei raro aʻe i te faʻaarara'a ʻūpua tau nō te ua pūai, Tuamotu Apatoʻe rau rōpū atoʻa ʻūreʻareʻa i reira, tei niʻa ra te mata e Pōrīnetia, te parau hoʻi o teie mataʻi fāito māmā, huri atu i te pāpā atoʻa haʻapaʻo maitaʻi, mai teie atu pō nō te ua pūai. Tā tātou atoʻa ʻāpī tūʻaro i te mau pō tāpati atoʻa, te pupuhi maraiti i te tuhaʻa Raʻiātea, te hōruera'a atoʻa rā te mau tama o tā tātou i hiʻo mai Hāpai Anaʻo, nā reira atoʻa te vaʻa ʻInitia i te horora'a atoʻa hoʻi, tei tupuna i Punaruu. Terā mai, ʻutuāfare Māʻohi, fāriʻi mai ai te hei nō te aroha i te fārereira'a i te pō tāpati nei 4 nō te ʻāvaʻe fepuare. ʻIritira'a i tā tātou nei veʻa Tahiti faʻahaʻamanaʻohia ra tātou ananahi, tē vai ra te haʻapiʻira'a tā tātou mau tamariʻi i te pae o te mau rerera'a, ʻaita te reira e taui, e tupu ā te reira, noa atu ā ia te taura'a mai roto mai te mau pū hiʻopoʻara'a reva, i teie hope'a hepetoma tā tātou i ora mai na, i niʻa hoʻi i teie vero mataʻi e te miti hoʻi, ʻua tuʻuhia te tuhaʻa Tōtaiete i raro aʻe i te ʻūpua tau nō te ua pūai, faʻaarara'a, haʻamanaʻora'a atoʻa ia mai roto mai i te piha ʻohipara'a te tōmitera teitei tāua i te nūna'a, te vai arara'a, inaha hoʻi te roara'a o teie mahana, mea maitaʻi te reva i Tōtaiete nei. Haʻapāpūra'a hau roa atu faʻaineinehia mai, Esther Barraud-Gordet. Mania te miti i te motu nō ʻĀrue, i niʻa ra i tō rātou mau pahī, tē tāmau noa ra te mau tāpena i te haʻapaʻari i te mau taʻamura'a. ʻAita rātou e ʻāfaro ra i te mataʻi ārea māmā. Vaut mieux se prévoir parce que Mea ʻua e mito, ʻaita ʻoe e ʻite e aha te tupu mai, nehenehe e pūai mai, e huru ʻē roa te mitora'a. Même si on annonce que la dépression n'est pas si forte. Noa atu te faʻaarahia ra, e ʻere te mataʻi ārea māmā i te mea pūai. Nehenehe te vero i te tupu tāʻue noa, tau hora noa. E vero mataʻi e naeʻahia i te faito 100, 130 kirometera i te hora. 130 kilomètres heure. I niʻa i te tāreta i te piha te tōmitera teitei, tē marū mai ra te mataʻi ārea māmā, te mea rā e peʻapeʻahia ra teie ata meʻumeʻu. Qui va être une zone très perturbée. E tuhaʻa ʻataʻata teie, e faʻaruru te mau motu Tōtaiete, te pae ʻApatoʻerau, toʻa o te rā nō Tuamotu i te ua pūai, te mataʻi pūai, pūai atoʻa te vaveʻa. Et de forte houle. C'est pas un cyclone. E ʻere i te mataʻi rorofaʻi, mea pūai rā te ua e te mataʻi, e tē piʻi nei au i te huiraʻatira, ʻia vai ara noa, e ʻia faʻataime i te mau terera'a, e ʻere i te mea rū, i niʻa i te fenua e i te moana. Aussi bien sur terre que sur mer. ʻUa tuʻuhia te mau motu Tōtaiete i raro aʻe i te faʻaarara'a ʻūpua tau nō teie mau vero, i teie tāpati heihei, haere roa i teie mahana piti i muri nei. Terā i te pātoʻa o te huru o te reva, noa atu ā ia te ua i raro mataʻi mai teie pāpeʻupeʻu nei, ʻaita te mau faʻanahoraʻa nā te pae o te moana i faʻaʻorehia, noa atu ā ia tē vai ara noa ra te taʻatoʻara'a. Haʻapāpūra'a hau roa atu, Jessica Ducey. Teie te mau tāpaʻo e faʻaʻite ē, tē piri mai ra te vero mataʻi e te ua, ʻaita rā te reira i haʻatōpūpū noa ai te terera'a ʻohipa o te huiraʻatira i te uahu tē rohi nei te mau taiete faʻaoriori. Nō teie poʻipoʻi tē fāriʻi nei mātou i te mau rātere, i teie rā avatea e hiʻo ia mātou te huru o te reva, ʻāreʻa nō te mau tere i tārenahia i te mahana 26 nō fepuare, ʻua faʻaʻorehia ia te taʻatoʻara'a e ʻua taui te pahī uta rātere i tōna tere. I roto i te mau taiete ʻāti nō Uturoa, ʻua ara te mau ʻihitai i te mau arataʻira'a e tiʻa ʻia ravehia mai te peu ē e ʻōpanihia te terera'a i niʻa i te moana. Là, en fait, on a mis en place des consignes. On leur a demandé d'être à l'écoute et de ne pas trop s'éloigner. ʻUa anihia te mau ʻihitai e faʻaea noa i rotopū ʻia raʻi atu i ō tahaʻa, e mai te peu ē e ʻino atu ā te reva, e tāniuniuhia rātou nō te faʻahoʻi mai i te vāhi taʻamura'a. Tē ʻāpeʻe maitaʻi nei mātou te nuʻura'a o teie vero e toru ā taime i te mahana. Mise à jour par jour pour avoir l'évolution de la situation. ʻUa feruri atoʻa te mau taiete te parau nō te pārurura'a i te mau pahī e te mau mauhaʻa. Tous nos bateaux sont préparés, on les a ʻUa faʻaineinehia te mau pahī, ʻua tāʻamuʻamuhia te mau ʻie, ʻua tātātarahia te mau tauihaʻa e riro i te peʻe, e ʻua faʻaātea atoʻahia teie mau iāti i te uahu. Quai pour pas que ça tape si jamais il y a de la houle et il y a du vent fort qui arrive. Pour l'instant, moi, je suis dans la rade. Moi, y a pas de souci pour moi. Nō teie taime tei roto vau i te uāhu, ʻua faʻaineine hoʻi ia vau i te mau tāʻamuraʻa, ʻaita, ʻua feruri āteahia e ʻua ineine. C'est bon pour moi, j'ai déjà pris mes précautions. La sécurité prime. Ouais, la sécurité prime. I au i te mau mitoraʻa i teie pō te mataʻi e paʻaʻina mai ai i Raromataʻi mā, ʻua ʻiriti te mau ʻoire i tā rātou mau pū ārairaʻa e tautururaʻa i te huiraʻatira. Terā pārahi nō tātou i Raromataʻi mā, mai ra ia tē nuʻu atu tātou i Porapora i roto rā i te tuhaʻa o teie, i roto hoʻi i te faʻaotiraʻa o tei ravehia e te tiripuna Atihau i te 16 nō te ʻāvaʻe tei noa ra ia tātou, faʻataeraʻa i te rata i te taote Teano Cogent, ʻōpani roa raʻa i tāna fare hoʻoraʻa rāʻau, te ora nō Bora Bora. Maha ʻāvaʻe nō teie fare hoʻoraʻa rāʻau i te matararaʻa e teie faʻaotiraʻa a te ture, nā te tahi fatu fare hoʻoraʻa rāʻau e vai ra i Vaitape i tuʻu atoʻa na i te hororaʻa, te tumu ia te taʻata i haʻaputuputu ai inanahi nei te pae heihei, nō te faʻaʻiteraʻa i tō rātou manaʻo turu i teie taote, inaha, nā roto i teie faʻaotiraʻa, tītau atoʻahia iāna i te vaihoraʻa i tāna mau rave ʻohipa. Pārahi nō tātou hoa here mai Raromataʻi mā, hiʻo atoʻa mai tātou i te oraraʻa atoʻa, oraraʻa atoʻa rā o teie nei nūnaʻa, teie hoʻi rā mau faʻanahoraʻa e ravehia ra e teie nei tāʻatiraʻa ia Vai Mā nō Bora Bora, te huihuiraʻa i te māʻa, te ʻahu, tautururaʻa i te feiā i te mau ʻutuāfare i roto i te fifi, tumu parau ā faʻaineinehia mai nō tātou i teie pō e Jessica Doucet. Nā roto i te maʻi tōvī, rave rahi mau taʻata i ʻere i tā rātou ʻohipa i roto i te hōtēra i Porapora. Auaʻe rā, maoti te tāʻatiraʻa ia Vai Mā nō Porapora, ʻua haʻamauhia te pū Le Caddie du Cœur, faʻanahoraʻa nō te tauturu i te mau ʻutuāfare i roto i te fifi. Chez nous, il y a une personne qui s'occupe de notre page Facebook qui s'appelle Caddie du Cœur. Tē vai ra hōʻē tiʻa e haʻapaʻo nei i tā mātou tahua natireva, e anihia te mau tauihaʻa e māʻa e hinaʻarohia, nā te taʻata ia i hōpoi mai i te pū nei, ʻaore ia ʻua faʻataʻahia te tahi mau vāhi i roto i te mau fare toa, tei te manaʻo o te huiraʻatira, e i te mau ʻāvaʻe atoʻa, e haere mātou e tiʻi i teie mau fāriʻi māʻa. Chaque personne qui veut faire des dons au magasin, ils peuvent mettre dans le caddie. Ensuite, nous, on les récupère une fois par mois. I mua i te aniraʻa rahi, ʻua ʻāmui atoʻa mai te ʻoire, te pū tōtiare, i te mau ʻāvaʻe atoʻa, toru pūtē māʻa tei fānaʻohia i te mau ʻutuāfare i niʻa i te faito 15 tauatini farāne. Teie nei, i roto i terā faʻanahoraʻa, tē vai ra te mau punu māʻa atoʻa o roto mai te punu puaʻatoro, petit pois, te reira mau mea pauroa, e tae noa atu i te hota, te rētī pauroa, e tae noa atu i te hū Haʻamoa atoʻa tei tuʻuhia i roto. Taiʻo inu terā moni tā ʻoe e hōroʻa atu ra. Terā te faito te moni, e nehenehe ʻoe e rave hōʻē tuhaʻa māʻa rahi roa. E terā faito māʻa, e ravaʻi iho ā nō te tahi ʻutuāfare, i roto i te hōʻē ʻāvaʻe, ʻaore piti ʻāvaʻe, tei te huru tāna faʻaʻohiparaʻa. E mai te peu ē tē hōroʻa nei te huiraʻatira, tē tauturu atoʻa nei te mau hōtēra, mai teie mau pereʻoʻo tātaʻahi, te mau ʻāfata teata, e rautua, tei tātaʻihia hou ʻa ʻōpere atu ai. Hōtēra rarahi, ā? Hōroʻa rahi i terā mau tauihaʻa, mai te mātini, puaʻahau, rau noa atu, mea piha faʻatoʻetoʻeraʻa ānei, nō roto mai terā mau hōtēra, Saint-Régis, Four Seasons, Thalasso, ā, maitaʻi, Intercontinental. Mau hōtēra terā e mea tāmau i te mau hōroʻa atoʻa. Tae noa atu i te parau tamaʻa atoʻa, roto i te hōtēra Four Seasons, pauroa te hopeʻa ʻāvaʻe, e tiʻi na mātou i terā mau tauihaʻa. I te pū Caddie du Cœur e tauturuhia te mau ʻutuāfare, e faʻaineine atoʻahia ra rātou nō te māʻimi i te hōʻē ʻohipa. Terā mai nō te tuhaʻa o te autaeaʻeraʻa, hoʻi mai tātou i te fenua Tahiti nei, haere tātou i te tahua māmaʻo, ʻua hope teie faʻanahoraʻa tere ʻāiʻa i teie taharaʻa mahana nei, toru mahana teie faʻaʻiteʻiteraʻa, 290 rahiraʻa feiā faʻaʻiteʻite, nō te faʻatianianiraʻa i te mau motu, faʻatianiani atoʻa ra i te mau hōtēra, e te mau hōtēra ʻutuāfare, tātararaʻa huru atu, Davidson Bennett. Naho rahi tei tāpapa mai te faʻanahoraʻa tere ʻāiʻa tei faʻanahohia mai te pū fāriʻiraʻa tere i māmaʻo aʻera. Inanahi nei, hau i te 12,000 feiā mātaʻitaʻi tei tae mai nō teie nei faʻanahoraʻa. ʻUa rau te mau faʻaʻiteʻiteraʻa, faʻanahoraʻa, te mau taʻata haere nā roto i te mau motu, taʻa motu, piri ʻaore rā ātea, raro aʻe te miti, nā niʻa i te miti, nā niʻa i te fenua, nā niʻa i te raʻi atoʻa, ʻua rau te mau faʻanahoraʻa, e ʻua ʻoaʻoa atoʻa te mea, te mau taʻata haere mai i te tere ʻāiʻa, nō te mea ʻua rau atoʻa te mau tīteti māmā, e faʻaʻitehia te mau taiete manureva, te mau taiete haere nā niʻa i te pahi. Piri i te 290 rahiraʻa feiā faʻaʻiteʻite nō vetahi ʻātahi nei hoʻi ʻia faʻaō ai i roto i teie nei faʻanahoraʻa, e ʻua ʻī roa a te mau faʻaauraʻa. Inaha, manuia maitaʻi te ʻohipa. ʻA tahi nei mātou haere mai ai i roto i teie faʻanahoraʻa, ʻua riro ei tauturu pāpūraʻa ia mātou nō te hoʻoraʻa i tā mātou mau piha. ʻIti kehau mātou i te ʻohiparaʻa, rahi te feiā i faʻaau mai ia mātou i te mau fare mea ʻoaʻoa roa. Vai rahi te mau faʻanahoraʻa tā mātou i faʻaineine mai, nā te hoani. ʻOaʻoa iti rahi tōʻu, ʻa tahi atoʻa nei hoʻi vau ʻa haere mai i ʻō nei. Rahi te taʻata, rahi te mau faʻaauraʻa, haʻatātā roa te mau tīteti i te pou. Peʻe te mau haʻamāuʻaraʻa nō te faʻaʻiteʻiteraʻa, ʻanaʻanatae te hoani, noa atu ā ia te veʻaveʻa, ʻua tae rahi mai te taʻata, ʻoaʻoa iti rahi tōʻu. Mai tei mātau noa hia ra ia tātou, ʻua rave mai hoʻi te mau taiete manureva i tā rātou tuhaʻa, tē ʻāpeʻe maitaʻi ra ia i te mau taiete fāriʻiraʻa rātere, e te mau hoani. I teie mahana, teie mahana hopeʻa, te tāpati, ʻua manaʻo mātou ʻaita te mau ia horopātete e haere mai nō te fāraʻa i niʻa i te pū o te reva, nā te tōmitera teitei, maoti rā, ʻua tae mai hoʻi mai te mau horopātete tā mātou ia e ʻoaʻoa nei, teie taime nei. Noa atu ā ia a teie mau taupupūraʻa i tupu na i te pae o te reva, ʻua tū rā te manaʻo o te taʻatoʻaraʻa o te feiā e rohi nei i te pae o te fāriʻiraʻa rātere, ʻua manuia maitaʻi te ʻohipa i teie nei matahiti. Terā mai, e mai Papeʻete e haere atoʻa tātou i roto i te ʻoire o Taiʻarapu o Toʻoʻa o te Raiti Ahupoʻo, i reira i tupu ai te hivaraʻa o te hōrue, te ʻāvaʻe tiurai, te kirometera ʻaore, i reira te haʻamauraʻa ia te vāhi haʻamāramaramaraʻa, tā Esther Parau Cordet e tūrama mai tātou. Māuruuru rahi tō Bernadette Wasna. Toe noa te tataʻiraʻa te tahi vāhi e te pēniraʻa, e oti mai teie fare rautiraʻa nō te heiva tūʻaro nui nā mua aʻe i te tataʻuraʻa Tahiti Pro i te ʻāvaʻe nō mē. ʻEita rā te peretiteni o te tōmite Taiʻarapu Toʻoʻa o te Rā e tīaʻi. Mahana mātāmua nō Fepuare, nō te mea e tiʻa mai hōʻē tiʻa nō te fāriʻiraʻa atu ia tātou, te huiraʻatira, nō te fāriʻiraʻa mai i te mau rātere, nō te ʻāfaʻi mai tā ʻoutou mau uiuiraʻa, nō te mea mai te peu e tē ʻimi atoʻa ra tā tātou mau rātere, te tahi mau ʻohipa e aha tā rātou hinaʻaro haere e mātaʻitaʻi, e hiʻopoʻa. E ʻua ineine ʻo Miriam nō te hoʻo i roto i teie fare i te mau tauihaʻa faʻatianiani nei i te heiva tūʻaro nui, mai tāna mau parau. Ben, on a créé un paréo qui représente. ʻUa hāmanihia na mātou i te hōʻē parau e haʻafaufaʻa nei i te hiroʻa māʻohi e te ʻū o te heiva. Avec les couleurs des JO. ʻUa riro atoʻa teie fare ei vāhi fārereiraʻa nā te tāʻatiraʻa tūʻaro nui nō te ʻāpeʻe i te rauraʻa o te mau ʻōpuaraʻa haʻati nei te heiva tūʻaro nui. I mua i tōna mau mero, te fare haʻapiʻiraʻa nō Taravao. Le collège de Taravao est très impliqué. Ça fait déjà des années qu'il travaille sur ce thème. Tei roto roa te fare haʻapiʻiraʻa nō Taravao e rave rahi matahiti i te heiva tūʻaro nui, e tē tāʻati atu nei mātou. E ʻere rā rātou anaʻe, tē vai atoʻa ra ʻo Hitiʻa o te Rā, mea rahi roa te mau fare haʻapiʻiraʻa e haʻafaufaʻa nei i te heiva. Qui participe à la promotion des Jeux. Āfea te ʻēʻa toru e oti mai ai, e matara ānei te peho nō te heiva tūʻaro nui i te taʻatoʻaraʻa, mea nāfea ʻia tere anaʻe mātaʻitaʻi i te tataʻuraʻa hōrue i Havaiʻi, ʻua faʻaineinehia nā te tōmite rātere i tāna mau mero nō te pāhono i te rauraʻa o te mau uiraʻa a te mau rātere e tā te nūnaʻa. Terā mai nā te tumu parau tātou i te tūʻati mai roto i tā tātou ʻapi tūʻaro nā mua roa i te fenua raʻi ātea teie tataʻuraʻa pupuhi mariti Compact Ball Trap, 21 rahiraʻa ʻaito nō te fenua nei, mai roto mai nā pupu e maha, tei tiʻa atu i teie nei hopeʻa hepetoma nei, ʻa tahi roa i roto i te faʻanahoraʻa o te tataʻuraʻa e te tītiʻaraʻa, Jessica Doucet. 21 taʻata tātaʻu nō te mau fenua ʻEnana, Tahiti, ʻo Raʻiātea tei ʻāmui mai i roto i teie tataʻuraʻa nō Pōrīnetia i roto i te tuhaʻa Compact Sporting Ball Trap. Tūʻaro teie i tītauhia te ʻaravihi e te vitiviti o te māʻona, rahi te mau vāhi tāoraraʻa mereti tei faʻaineinehia. Voilà, ça tire un peu dans tous les sens, bah, comme t'as pu voir, hein, comme t'as pu. Terā iho ā e mea purara te mau mereti e e mea taʻa ʻē ʻia faʻaauhia i te ball trap tei mātauhia. E nō teie faʻanahoraʻa, ʻua faʻanahohia te tahi mau mātini ʻōpere mereti ʻāpī, e ʻua taui atoʻahia te faito rarahi o te mau mereti, e mea huru naʻinaʻi i te haereraʻa. 90 et 60 millimètres. C'est pas très gros. I te mau vāhi pupuhiraʻa, ʻua tāpaʻopaʻohia te ʻāpaparaʻa o te mau vāhi tāoraraʻa mereti nō te mau taʻata pupuhi tātaʻitahi, ʻua ʻāmui mai te mau māʻona ʻaravihi nō teie tuhaʻa, terā taʻata tāna faʻanahoraʻa ʻia puta te mereti. E ʻohipa mātāmua haʻapaʻo mai te taʻa iti ʻāmata. Te piti, haere tātou i niʻa i te pupuhi. Tē vai ra te mau pupuhi nō haere terā mea nō te DTL. E terā nō te compas. I tanohia ʻia roaʻa terā fauraʻo, terā pupuhi, nō tēnā mea discipline, ʻoia mau compas sporting, ē. I rotopū i te mau māʻona tē vai atoʻa ra te mau taʻata ʻāpī, ʻa tahi nei ʻo Romain Clark nō Hiva ʻOa ʻa tāmata ai i teie faʻanahoraʻa. C'est la première fois que je fais du compas, m'a beaucoup. ʻA tahi ra vau ʻa rave ai i teie tūʻaro, ʻaita e tautururaʻa hoʻi ia nō teie mau tau i muri nei, te mea fifi roa ʻoia hoʻi, ʻia ara i te mau mātini ʻōpere mereti, e te vitiviti atoʻa, e ʻere i te mea ʻōhie e ʻaito anaʻe i ʻō nei. Non ? Si, si, parce qu'il y a les champions derrière, hein. E tītiʻa teie fārereiraʻa i te mau ʻaito nō te mau tuhaʻa atoʻa nō Pōrīnetia, hau atu ā te reira, e riro teie faʻanahoraʻa ei faʻaineineraʻa, ʻua māʻitihia ʻo Faʻaroa ei vāhi tataʻuraʻa nō te mau haʻuti nō Patifita, 2027. Terā mai ʻāpiti atoʻa ra i teie nei tumu parau te toe ʻau tā tātou mau ʻāpī tūʻaro, mau hopeʻa tei tupu atoʻa nei, teie nei hopeʻa hepetoma nei, parau ānei o te hororaʻa, te vaʻa ʻInitia, te horue, terā mai te mau hōhoʻa i te mau tātararaʻa, faʻaineinehia mai tā tātou nei pupu pāpaʻi veʻa nō te tūʻaro, nō teie hopeʻa hepetoma. I Papenoʻo, teie mau tama tei tataʻu i teie hopeʻa hepetoma nei nō te tuhaʻa Teen Surf Session, Pirihau, Nike Pearson tei matara mai, nō te Piritaina, Liam Shamkua, i te tiʻaraʻa mātāmua nō te pae o te horue tamāhine, i raro mai i te 14 o te matahiti, Takihei e Lacotte, te 23 e te 24 nō Māti, tataʻuraʻa ia nā te mau taureʻa. I te tahua tinihau te faʻarevaraʻahia te tataʻuraʻa mātāmua a te ʻāmuitahiraʻa o te vaʻa ʻInitia, 32 rahiraʻa feiā hoe, faʻanahohia e tō teie nei ʻāmuitahiraʻa te fā, faʻatianianiraʻa i te tūʻaro, tataʻuraʻa i niʻa i te hōʻē ātearaʻa e 53 kirometera, nō te feiā ʻāpī e te taʻata paʻari, mihi au te ata i te pae o te mau vahine nā Teahi Somers, nā ʻaito te matara mai, Charles Taie nō te mau tāne. Fā mātāmua, hutiraʻa mai te mau taureʻareʻa, taureʻareʻa tamāhine, taureʻareʻa tamāroa. Terā te fā. E, nō te aha e hōroʻahia e piti faʻanahoraʻa, roto teie hoeraʻa, hoeraʻa mea roa, hoeraʻa mea poto. Nō te hiʻoraʻa e tā rātou faʻaineineraʻa. Tē vai ra mau taureʻareʻa tamāhine, e mau taureʻareʻa tamāroa, ʻaita rātou e ineine maitaʻi. Nō te reira mātou haʻapoto atoʻa mai tā rātou. E te feiā ʻua ineine, faʻaroahia tā rātou hoeraʻa. E atoʻa ra mea roa roa, 13 kirometera. ʻĀvaʻe ʻēperēra, te tataʻuraʻa ia nō te Mataʻare Race. ʻĀreʻa i Punaruʻu, ʻua faʻanaho atu te ʻāmuitahiraʻa o te hororaʻa i tāna ia tataʻuraʻa Patiri Race, hororaʻa vitiviti teie i niʻa i te hōʻē ātearaʻa 100 mētera, 75 rahiraʻa o rātou i niʻa i te rēni hororaʻa, tuhaʻa te mau vahine e te tāne, feiā tataʻu maitaʻi roa aʻe, tāpeʻahia ia nō te tuhaʻa hopeʻa, i te 9 nō Fepuare. Terā mai, nā te tūʻaro e ʻōpani atu ai tā tātou nei veʻa Tahiti, faʻaineinehia mai te taʻatoʻaraʻa o te mau pāpaʻi veʻa nō teie hopeʻa hepetoma nei. Roto maʻa te miti, tā tātou mau parau ʻāpī nā roto rā i te reo farāni, rautihia mai Davidson Bennett, ananahi pō, te roaraʻa o teie nei hepetoma ʻāpī tā tātou veʻa Tahiti, pāʻinahia mai Juliano Tautua i tātou e poroʻi tātou, e maitaʻi tātou i te roaraʻa o teie ʻāruʻi parahi. ʻIa ora. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.